tātou tui kuia, ia mālawa le tātou sauna le mū. Ono ina ia whapinafu i kurama te una whantua i nai le tātou tanisia, ina ia tātou maure a ngāna nusu stai, ia le whainofi ai, ia marawa. Tātou rote e tātou le ianum tātou tolwha i kusfuna le onu, ia. Wau whake lava o na Ina ia le whanuse tasi whātutu ia te ia. Ai a mbau e ia leo le whātua. Le hatu e whai whatas, ia. O whapea na whauna no whamai, e le atua i le lana. Ua ia au mai ai na ngātali e toa tasi. Ina ia le whanuse tasi whātutu ia te ia. Ai a maua ia leo le whātua. Whapalang. Of the world, that he gave his only begotten Son, that whosoever believeth in him shall not perish, but have everlasting life. English. Of the world, that he gave his only begotten Son, that whosoever believeth in him shall not perish, but have everlasting life. Nasuela tusi le luka lonta kwa sifumu leono. Join your Bible in the book of Luke, chapter 16. And we start reading from verses 24 and 25. We're reading English first. Yeah. He carried and cried and said, Father Abraham, have mercy on me, and send Lazarus, that he may dip the tip of his finger in water, and cool my tongue, for I am tormented in this flame. For Abraham said, Son, remember that thou in thy lifetime receivest thy good meat, and likewise Lazarus evil meat. But now he is comforted, and thou art tormented. Pasamo. Pasamo. Ole a utana noa I le taiao le nei o le mea lofa. Tala tuspaia le Ioane lumta petolu fai pesfuma leono. Lai tala tuspaia wa ufapena lofa mai le atua I le rolangi. That's his love for all of us. The Bible says, for God so loved the world that he gave his only begotten Son. There's only one Son. O finangalo le atua ina ia le fano oe le fanoa. And that's his will. Manaonga le tua awane yai sei se fano. Me alo na finangalo tato wo uma I langi. O le finangalo leo le tua po le manaonga leo le tua. Awane yai sei se fano. O le taiao le nei o le taiao tato te loa ai le alofa o le tua. Mai mai le mori mau le tuspa I o whapei o na alofa mai le tua I le rolangi. Wa wina mai ai lo na alo. Ina ia le whano se tasi. Aia tātou tau nuku uma I le manuia ma le ola I whaamau. I leo le mutaanga le nei o le olanga le nei o lo tātou iai. E tā ua lo tātou talia o le mea lofa. Mai tala tuspa ia. Lona finangalo ina ia le whano se tasi. So se mea tātou te whaia I lo olanga le nei. E iai lo na taui. Le tusia whaalinga whamai o lo sau o ia ma le taui.
e tau e le atua tangata uma. Amen. Papei au tangata whainga aluenga. Te tono le mata upu nei masani ono utala no ai le tere o taimi aisia. O au le unga leo whainga mea le atua. O au mea uma lo tātou whaia le ro langi le nei. E tau wia e tātou e le atua. E tau i le tangata ngalue. Whailo tutongi. Amen. Ao whaia le ai asa unga aluenga i whai. O le ro langi la le nei matu langa unga aluenga. A le esa me whaia. Pele ai whai sa unga aluenga. E le tutongi a oe. E o tātou malamalama na tangata ngā lua e tutongi. A o le aso lea lo tātou whatari ma tātou sauni ai. E to tongi ai tangata uma o le o langa le nei. Amen. A whai ana o le moe lau me whai. E saini lau siaki o le moe. Hallelujah. A whai whai e lima sene te whawai. E saini whai lau siaki o le lima sene. O le tala al tuspa ia. O le mai te lulu e tea. Amen. O le whai unga le nao mea le atua. A whai whai e te whai anga mai. E maua lau siaki o le whai anga. Hallelujah. E whalango lango la lau tutongi i lau mea e whai. Mai ni tala whalinga whamai. O le aso leo le asau le atua. E sau ma le taui. Le wau mana fio mai e sua tongi o leina mwha o leina lo nganga. Mai tala tuspa ia wau whapea na alofa mai le atua i le rongangi. Le ala wa uma le alofa le atua. E te talia o ye whai mali mwha ola. A o le aso lea. O le asau le atua e tau i au me whai. E tau i le atua lo whaianga. E tau i le atua lo vame mai. O au ngā lue ma uma tātou te whai e le rarorangi le rei. Hallelujah. Le aso leo le aso e tau i ai tātou e le atua. Now let us pray for my Isaiah. The Bible says we stand one by one before God. Tātou te tutu, tātou tasi, I lumara no whawha masino le tua. I ese le tā ua le taimini nei. Le te soifua ma o bolai. Na mai tā la tuspa ia. E sue le tua ngā luenga uma. E o oa I ngā luenga lilo. O amea li lilo lo tātou whaia. E langa I lunga I aso lea. Roia I le tala I ala salo o mare maoa. Whamei tala I tuspa ia o tangata e tali le leia I asa uma. Ai no o I lei unga o whainga mea. Mai tala I tuspa ia o oti la salo. Mai angelu ave. Whanofo I whawhata o Abrahamo. Ai oti le maoa alu I whea. Alu I se oli. Amen. O le mea alofa rapa o le totongi o le maoa. O se oli e whavavau. Le le tau whatari se tatu o le rangi whai mai le tua I o le mere te alu iai. We cannot wait until we get to heaven. Tatu te le whatari se tatu tau no I rola e whavavau. E a mata I aso le nei. Praise the Lord. Te lor me nai mana iai mea le atua. Mea le atua e ni me wha au au. E ni me penisi. Tala tuspa ia le me te ulu o le mea le tātou te sere sere. Mea o mai e le whai le mawoi le lororangi ni nei. Nola I le esi alofa. Nola le manatu whapito. Ai te lor tala tuspa ia. Le aso mani taimi no oti ai. Le aso fwai le no oti ai la salo whamei tala tuspa ia. Nai loe le mauoa la salo. Amen. O le mutaanga o le oranga le nei. E le ngata I lalo nei. Whai ngā mea le tua I le ngata I le aso le nei. I le ngata I le ola le nei o lo e soifua mauola ai. Tala paulo ia e peru whamai e mua le oti lua o le whamsinonga. E le aso tātou te tutua I le whamsinonga le tua. E tali o e tali au. I mea le tātou whaia. Le lei pea. Le leanga. Amen. A leanga e te tali le leanga. O le siti nganga leanga al fia le leia. Amen. Ai ke roi. E ke fiwa e kau nganga aku le le. Ara leanga. E ke fiwa e kau whasengu nguia ungangu mau. Tala tau whai atu le tua le leia ke wakua. E pi o ale muku le leanga.
te lo le ta ua le na le taimi le fai mai le tala tu spaia yo tau fili i le lei o le fili ngalo la o le atua ta mo fili mea le lei au e soi fuoi le o langa le lei fai mea le lei. Praise the Lord. Te lo le aso le tilo atu le maua i ala sanu o lai si i Abraham. Amen. A mata loa na tangi te lo le aso le e umai le malosi o le tangata le ngā wai le atu mai le tala ale maua fa mai la salo fa Abraham fa mole a wina mai la salo power me na wai le maua le mga maua mai se e fufui no na lima ia i le vai ai venga power le mga wai ngal tum lima mai se tu i lo faiva lo wakale la vai le mumu le afi. Amen. Sa te tau fa pe mai fufui lo na lima e tu i lo mau a fen tu i ai tu i le lo faiva ai se te lo le faiva le tau tala i melia. Amen. Le lo faiva le fa si panga fa sinonga le lo faiva le tau tala i la miotonu le lo faiva e tau tala i mea pio le lo faiva palau vale le lo faiva ese le lo faiva tau faleanga mai le tala i akopo e mawhai le tangata o na whaalata le manu ai le mawhai e saisi o na whaalata le lo faiva. Amen. Ke fiu e whaalaka le lo faiva le aso le lewa wasa pai le atua o le aso atai au e tau tala whai tau ai mai e mawhai le tangata e le ata mai le tangata o na whaalata manu ese ai le ai se poto e mawhai o na ia whaalata ina le laulau whaiva whamai tala tu spaia o le laulau whaiva o le mea o ona o le mea lewa vivei ai le tangata i le atua le futua au maneia. Let us finish our worship, God. Hallelujah. May you continue, I bear, tonight, tomorrow, and forever. Hallelujah. Fia la ia i le tua. Whaungalo lau whaunga tu lau marau mutu. O te tāpua ia i ma vivei i le tua. Mai o le aso le vai atu. Ia le maua. Wa manuia la sal. Mai fa mo le mole se tuni mai la sal. Ba wale me te mana waina lo no tum lima. Se tu i se vai ai tu lo fai. Te lo le mere na sili na tinga ina ai le mawo. E o ia me o mo lo na tino. Na mo i le aso le. A le mere na sili na tinga ina ai le mawo lo lo fai. Amen. Ai te lo le me sili na tau tia fa mtalanga tu spai. O le lo fai ba la tu tongo nifo. Hallelujah. Sa te tau na maru pui alo na lau fai wa wala te tau tu lau ele ngata o na lau fufonga. Ala e la fili lau fai wa te tau. Hallelujah. Nai no fole lau fai wa te tau nifo. Ai te loa sa wale a fioso te tau. Hallelujah. O le tala le tu spaia. E o i mea lilo. Te loa ane la fili lau fai wa te tau. Sa wale a fifa fiofi atu la wutu la kwa fa fiofi kai li fos ko. Amen. E se la fia ma o loi le aso le o a me o ma tatou te faia. Pe nga o yoi le pomsa e yei le aso e malamala mai. Mana ia le tala Abraham te lo le mea lo fale na mo wele e le ma o po no le tutonga. Amen. O se oli e fa Abraham. Pe mai le tala Abraham ia e manatu sa e maua mele fena ia lo manatu le tai hao le. Amen. Wa e maua ni mele le fa ftai le tua fa tino ai lo wanga le te lo mo le nana fa ngai Abraham ma ia e manatu na e maua mele le lo langa le le sima kwa ngalo ale tua ina ua right and left are a blessing coming on both sides. He forgot to give God the praise. Makua ngalo ai lesi tangata. Te lo mena na mawale maua. Tua ngalo ale tua. Ia le fuafuanga. Pa mai lo le tala Abraham. Ia mana tua. Na e maua mele le. Maua fo ia la salu ia mele yang.
Lea uma ia na le mana wai le maua. Fa mai le tala tus pa ia mo mea mo moi mea. Lea ponga aivi. Mea wale mana aia loi le isi aso. Ma ia manatu na e maua mea le lei. Na maua e la salo mea le anga. Hallelujah. Awe tafia mea whale tonu i autua oi. Praise the Lord. Awe te asua i autua oi mea whale tonu. Ave iai mea le lei aisea. Lea ma o le aso e whaatino ai e le atua. Anu fuafuanga i lauso e fua marungo. Wa mai leo le tala a apera ma ye mana tuana e maua mea le lei. O lea la ua whaaori o le ina. La salo i le aso le nei. Praise the Lord. Te lo whaafitai le nganga le sa i ala salo. E ki nganga kawhia koe le mauoa. Ia mo leo punga aivi. Ma left over. Pa ulu i lalo e mai le lau ale mauoa. Lea ia sa whape atu. O la salo a mea la sole mponi mai mea le lei. Amen. Te lo le nganga o le sitangato le nganga na le mana umi e le temi le. What you have right now, give praise to the Lord. Give thanks to God. What you have in your hand, big or small. Amen. Awa ne sui ala walofa i le tua. Tingana kafia kulano me whale tonu na talia e la salo i le nganga whaaftai. What I mean, what you have right now. Pe tele pe la titi. O le ale whasoa wa e maua i le aso mai le tua. Whaafetai le tua i newa e whamanuia i lo wainga. Pei se ki ngā alo anga kele mea oka o kaiwa e ia kunga wa. Oso i lunga. Ai leiro ase mea. Hallelujah. Pe al kangaka i maua i maadini. Pa mai do le tala Abraham. Ai maua mea ni nei. Maua e la salo. Mea li anga. Le aso ni nei. Wa maua e la salo le tutongi. O mea ni nei. Amen. O le ngalo ya te o ele o le final le tatou te ia nei. O ame o tatou maua i o langa le nei o mea na watu le tua. E whaatino ai lo wanga le nei. Not only to take care of your family, but to love one another. O le whina ngalo le nao le tua. Hallelujah. Te lola whanai le tala Abraham. A le me sere na matautia. Wa iai le vanu tele i lo tatou ba. Amen. Fatino le alofa. Ele o iai se vai le taimi le nei. Fatino le taimi le nei lo wanga le nei. O toi nau le mau oa e toi whai mea le nei. Ai whai mai le tala Abraham o le whale me lave. Watu le vanu i lo tatou va. Amen. O tatou va i le vanu o lona winga. Ele ai se isi mea tatou te toi whaia. I le tunga mau lea tatou te anga i ia. O ame o mai whaia molo wola i le ri. Do it now. Tala tus paia. Ele ai si salamo. I tala atu o le tunga mau. O tatou mea le lei umai whai. O tatou fuafuanga umai whai. Whai le taimi le lei. Awa te whaatari se tatou whioti. Aisea. O le tatou te whewa i lungo le ro rangi le nei. O le olo whai e tatou whaamasinonga. Whaamasino ai tatou. Tatou te fili ai. Po le rangi e whaamavau, po le afi e whaamavau. Mo morpe te untau pe whaafau po sfuma fetu. O mai wa mata i ona po nei. Le whaamasinonga o whanau o le atua. O le ala kako ke whewa i le ro rangi le nei. A o le whaino tatou whaamasinonga. Le ale whaamasinonga. O le tatou talia o Yesu e whai maari i ma whaola. Wa umbo le tatou whaamasinonga. Le ala no winga. A tatou whioti le o ranga le nei. Manui o le rangi ma le ola e whaamavau. Ai a tatou te enga le alo o le atua. Le pe o le tatou tala noa i ei tai ao le nei. Ga le tosu ma le onu wa whaapena alo wha mai le atua. Mai le rangi i le o rangi na i le whano se tasi. Ai o te matau mai le ola e whaamavau. A tatou te enga le mea alofa le atua. Mauti noa. O le taimi tatou te whioti ai. Se ori e whaamavau. I le aia se isi whaionga. Hallelujah. Aisea. A le tau tala tispai e whamele. Upola apostolo Paulo. I le kalesia Paulo. Lona nua e peru whamai. E mua moa le oti. Lua o whaamsinonga. Le taimi le nei o le tiso i fuama o wolai. E le to e whaia se isi mei talatu o tunga mau. Taimi le tatou te whioti ai. E au noa mai e sui o tatou o langa. Go straight to the hell. Amen.
Ta ua le nao le taimi le le te soifua ma o wola. Whiniwa ino tātou o langa i le li. Whisuia ino tātou o langa i le li. A whaina tangi mai eile maua o i o le tangata i tele ana mea. Ai au noa ma le atua i lono langa. Le ainga o le atua i le nei aso. Wa mea uma lo tātou whaia le o langa le nei. Au ane i ngalo le atua. Te lola o le mea siri. Na tala noa i ai i le maua i whamai. Wata le la vā i le mumu o le afi le nei. Amen. Mana ia pe ana tasi se aso e tongi ai le afi uma. Ai ve mai le tala le maua. Wata le la vā. Usoe i tai au le nei. Le ale poto le tangata o le ale malosi o le tangata o le ale tite o le tangata i le atua. E hei le aso e ke le la vā. Hallelujah. O afo i meo lo tātou nau i ai le o langa le nei. E au noa ma le atua i o tātou o langa. E iei le aso tātou te vai ai. Ai te loe tangi atu ai whamei le tangi a Abraham wa iei le vā. Ko uma le tangi atu o le se ama noa whamai te loa. E ko lima ngai o uso lai o. E pei ale mere o ke o lai. Amen. Whamei le tala a Abraham wa le iei se ama noa. Rai ei la lor ko ina o Mose mele o profeta. O rai ei la lo isi tangata la tau te whamatala iai. La tau te tau ina iai le alo o whautanga whamei whamule more le ai. Te mga koe, toi e watus tangata oti. Te rore mana o le tangata lea. O lono wima o lono uso mo na a ina nasa iai. Wa whiu au na le atua e tau iai whautanga. O uma iai whaife au. Uma iai whai e vangalia. Uma na whaalongolongo i le tero pese whiniwa ina i o la tungo langa i le suia. Pai mai le tala le maua o whamole mole. E sile anga laku se stangata le samu i le afi. A wina ia i oi whai e whamole mole o e se le anga le olo le mala i ai whamawau. Pai mai le tala amos. Abraham olo iai Mose ma le au perfect. Amen. O le fisiri ai sea. E mawala i sa te tau na halvi e stangata woti. E tau iai. Ai te lora mafuanga na lai ona le ai masai se toi alu iai le taimi lea. Ai le whalongo i le tala le lei iai Yesu. Amen. Pai mai le tala a Kalatia. Le apostolo Paulo i a Kalatia. Ai ai se isi na te toi tala. Ia se isi tala le lei. Ia na tema. Te loe o le tala le lei le maliwo Yesu. E le toi whaluaina. Amen. E le ko iai se isi tala le lei o na tuatu. Pe mai la upo Abraham a whai wala tau misia le tala le lei. E ala i le maleu ke riso i le satauo. Amen. There is no other way. Le tua wheta lai Yesu. Nare mtapu suma whawhai upe ono wheta lai Yesu. I am the way, the truth, and the life. What else? No man. Amen. No man. E le ai masai se tau nui le tana. Pe ale u yatu ya ke riso Yesu. It's the way, the truth, and the life. Tala le leile na o le la unga i le taimi le nei. Na ia sala mo ai te mata uma. Na ia receiving na ia. You can receive a gift. The gift of life. Hallelujah. No fa mai. E tala le maua fa mo le mole. A wina tu seisi. Na ia woti. Pai wa umana. Na ia te mata ola. Ai fa mai a wina iai tangata oti. Amen. Le au soi le tai au le nei. A wane te ina tangata oti o tātou wola i le nei. You know what I mean. Praise God. Ai tangata i maua i whautuanga le nei. Tangata ina te whautua ino ina ia manuia lo wola. Fa mai a wina atu seisi. Na ia woti. E tau iai le tala le nei. Ave o lai e tangata whiola, lai ai Mose mana o profeta. Amen. Ave mai manei ai au wina atu tangata o whioti. Lato te tali tonu iai. Ai le tangata i manuia ai lo wola. Tangata na te whautua ina o i mea le lei. Tangata na te teita ina lo wola. E vai singo tātou o langa ina ia manuia o tātou wola. Tau nui tātou uma i ola i whaamurau. Te roa matua a whiu le maua. E toi au mani a Abraham o le taimi lea. E mai le tala Abraham a whaina e misia.
le whaona tanga ma le tala lelei, i le taimina e ola ai, e le to ia se isi tala lelei. Aleluia. E le to e whaoina le tala lelei, i le maliu ke riso i le satauro. Le tai ao lelei, le ainga o le atua i le tai ao lelei, e tasi a le tala lelei i whaola i nai. Awe te whaatali se o tātou whioti, ai sea, te ala le tūspaia, oti, lua, whaamsinonga. E rea ia maseisi mea, e rea ni sui mamoe. Ai te nofo mai whapea lea whainga. E me, e anau tala noi le tele o teime o tātou Samoa, i me ta o sui mamoe. Asa ina whaiti o kiti aso ia makamaka i kaiki. Tūlo matua i al te titi talani o lo matua. Ia asau le polo ia tāli lo matua ngā. Tāli lo matua halu le polo. Ia makule o lo matua ia reka moe ka mai keiki ke kuri le ai. Te lo mea le tu e le ingi le pēnisi. Lea fo ia le tu e le ingi sui tamo. Tala le tuspa ia le me te lulu o le mea nai te sene sene. Amen. Lea le mea lo e lulu wingi. Lulu se mea lelei. Aisea. E sa uni mai le tua wha mai. E sau o ia ma le tauni. Anei e sau tauni i tātou uma. Mai le tusia mātai o mai le au aunga le lei e ma le wha mahoni. O le whale mai e le fia fia o rongo. E tonu tātou te fia wha longo i le leo lea. O le whale mai e le fia fia o rongo. Fai mo oile manuia ma le ola i whaavawau. Ai le i whaavaina le ola. Te loo mana sta pena ma sa uni e le atua. Le manuia ma le ola i whaavawau. Pea whai tātou te ola i se o langa whamaoni. So i fua i se o langa manu malo. Mo ia i sa umara. Amen. Ma leia e te tongi tātou. Sengi aku si aki wa tātou. O ka ese fia fia. E le sike i ngān benga e mga wasengi aku si aki. Waku aka tala no. E ka tala tuawa i kua te le. Oh, praise the Lord. Amen. Sa pe kia i ngā luenga. Pawan me fitu tilo ya yor fai numera. Amen. Au le siti tala tu askama is mea. Kamesu. Au lo fai complaining pos. Mai o le sioki. Au ni nalo ya tioi. O mea le atua i le whapena. Mai tala tispaya. E tau i tātou e le atua. E whata tau i mea o na tātou whai. Te roi whapena fo i whai whea. Amen. A whata maula le whai whea. O se oni ma le afi e whaamau. O le atua lai le eni me penisi o le atua i le whaau au. E le sire le whai whea le kālesia. E tutusa le lei al whai whea. Ma meri le titi le whea loa. Hallelujah. Le atua i le eni me siri leisi ai mawalalo leisi. Ai tanga i le tusi a whaalinga. E mai le tala le tuspaia. A ua i tua pāu li. O e whaitaanga. O e whataura itu. Me wala tau whaia mea i nusi. Pai e lisi ai le lisi mua mua i la tau o lai tua i le afi e whaavau. E lisi mua mua i lunga le ia lea. Le uli. Amen. E pito ai lunga le uli. Nane me o le uli. O le uli e ou i le tele o taimi. Le ngā ruenga le a le uli a iei sau tei whau tulo. E te lo le lea ma sau tangata la la sau lo whalua whalu kunga. Amen. E te le iloa la le ngaoi. A wana e iloa le uli. Amen. O le ata la le uli le tuspaia. O le ata le o le whaiwheau. O le whaiwheau la o le tei whau a le kāle sia. Hallelujah. O le lai o wou le whaiwheau le taimire nei. E ta watu le kālesia. Amen. Jesus is coming very near. Le au nāra nāra whaiwheau e pei o le ulipo le tei whau. O le ou le taimire nei. E ta watu le kālesia. Ua lata mai le ali. Ai ai la uni le aso lea. E iai whaiwheau le aso lea. Amen. E ou mai le afi e whaamawau.
e tangi le afi e whāwau aisea, te loa are i loa le whaiwhau, le tau watu le kalesia, le moni marami o tonu ma le atua. Aleluia. Lena pe o tele noi i tai aure nei, o le akua i le whailonga tangata. Te loe o ai le auna le atua po le whaiwhau, a le whamaoni le whaiwhau le aso lea. E tongi le afi e whāwau. E mai tala tuspai au ai tua pao uri, e lisi ai lunga whaiwhau. Lisi e tuai lea ma le au whaitaanga, a mi o leanga, ma tangata e whai ala tō vai whatau la etu, e tua o le pā i le aso lea o lalo numinga, o sa hongi le atua, e tongi i afi e whāwau. Nā peno o tā ua i le tai aure nei. E se le tā ua, tā tō talia mga wa i le upo le atua, ma penga whai whaiwhau ia. All of us, tātou uma, mai tāra tuspai au au whapea nālo whamai le atua i le roranga. E i tūna i mai whaiwhau. Amen. Ina i le whano setas. Ai o tangata umai o rai whau. O ame o lo tātou whaia i o rangarini. Awane ngalo i antua. Le aso o tau lata na. Tāla tu spaia, se ale o ngā i tangata na te maua le lau lamina. Ai whano ai no mau. Anei o lo tātou. Mativa i le o rangarini. Ai ola i le ngāngi tōna. Amen. Asa no ta ua i tero temi whale nā lai o kōru. Ai vai whale lea. O le tuku tele i o le ainu. Tū mo le ainu. I le whale lea. E o ala i tuku tele o tangata i atunu i whafu. Ai le ainga le tuku tele a tau saka o maa. E tuago o tuai. O lo tusi lumo le whale lea whamaia. O le mativa fisana. O le ainga le fia e o tangata e whafu. Wa mali e ala atau le mātitiva o le ale me wala atau maua i Samoa. Ai a vai atu o lai fisana ai le ahu. Amen. Ma nei fui lea. Ma nei a tātou mātitiva i o langa le. Hallelujah. Ai a tātou maua i le nei. Nei al pese masani mativa i a kirisa. Mativa i a tima. Ai maua i a kirisa. Amen. O whia nā e te iai le tai aore nei. Wa e mautinoa. Wa e maua le mea lofa. Wa e mautinoa le aso le. Wa e mautinoa le teimi a fio mai ai le. Wa e mautinoa le teimi e wala au mai ai le atua. E ala i le maliu mai oti. Wa i loa le me te eiria. Au e ti whaatani i talatu o tūma mau. Ai se a. E esi wha moi moi i talatu o tūma mau. Paua le nei o le teimi. Mai tala le tuspai o le aso le nei. Tātou wha longo ai. Au nei o tātou wha a. Le alo no bina. Le teimi tātou te wha longo ai le ngā wa. To e whau ai o tātou o langa i le. O le upu le atua. O le upu e whau ai o tātou wola. Nei e tātou wola i si o langa tū mau. Ola i si o langa whātali. I teimi ma le aso i a whio mai nei. Le aso le sau i su ma le tau. Lo tātou whātali nei le tau. Tasi a le teimi e tau i ai tātou. E lua a le o le manuia ma le ola e whāwau. O le mālaia ma le afi e whāwau. Spend our eternity in heaven or hell. Amen. E le tolu, e lua, langi ma le ola e whāwau. Ma le mālaia ma le afi e whāwau. Whaiaia tātou whainga whiwhinima. Tā pena ai o tātou wola i le. Awane i ngalo i ate, oe ngalo i ate. You'll never know what's going to happen tomorrow. Amen. Awale ola mo tae au. Ola mo le aso le nei. E whauai le aso a tae. Amen.
e manuia tai au, pe a whai manuia le aso nei. Aleluia. Ai a whai le tonu le aso nei, e mauti noa, tātou te le suia le aso a tai. A ingo le atua i le tai au, pa malosi le li, finau i le li. Amen. Aisia. Tala tu spaia, tātou te laulau tu tai tu tasi,